Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis mainta y cu Dios por yena bo awe cu su gracia y su misericordia. Laga nos sa cu bo tey. Un comentario, un like, un share, un pregunta, un email, loke cu Dios pone riba bo curason. Awe nos ta na dies di juni 2015 y pa awe e titulo di nos devocional ta E misericordiosonan lo ricibi misericordia. Laga nos resa. Tata misericordioso, nos ta yama bo danki, Señor, pa un dia mas di misericordia cu bo a duna nos pa nos por tuma e decision pa hala mas cerca di bo. Papia cu nos awe meinta y cu e palabra cu nos lo studia di bo awe meinta por yena nos mas cu bo misericordia y bo amor y lo hala nos un tiki mas cerca di bo. Ta nos oracion den e nomber di Jesus. Amen. Nos versiculo di meditacion ta wordu hañá den e buki di Éxodo capítulo 34 versiculonan 6 y 7. E ora ei, Señor a pasa su dilanti i a proclamá, Señor, Señor, Dios, yen di compasion i gracia, kende no ta rabia lié i kende ta abundá den misericordia i berdad, kende ta mantené misericordia pa milnan, kende ta pordoná inikidat, transgreshon i piká, sinembargo, di ningun manera e lo no laga di kastigá e kulpabel, ma e ta bishitá e inikidat di tatanan riba e yunan i riba e nietunan te na e di tres i e di kuater generashon. Historia ta konta loke Moises a tende, no loke Moises a mira, pasobra, en realidat, Moises no a mira nada. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Éxodo, capítulo 33, versículo 22, I lo sosodé, ku ora mi gloria ta pasa, lo mi pone bo den e sker di e baranka i tapa bo ku mi man te ora mi a kaba di pasa. P'esei, esun ku ta sklama i proklamá no tabata Moises, pero Señor mes, un Dios yen di grasia i kompashon, abundante den miserikòrdia i bèrdat. E término miserikòrdioso ta un término komponé di miseror ku ta nifiká tene piedat di i kòr ku su nifikashon ta kurason. Ku otro palabra, e ta nifiká esnan ku tin un kurason di kompashon, ku ta wòrdu moví pa klemensia, piedat i kompashon. E palabra griego usá den e bienaventuransa aki, elemon, tin e mesun nifikashon. Pero e kurason humano ta engañoso. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Jeremias 17, versíkulo 9, E kurason ta mas engañoso ku tur kos i ta totalmente korupto, ken por komprondé? Solamente Dios tin miserikòrdia komo un parti di su propio esensia. Ke men, ki ora ku un hende manifestá un spiritu di miserikòrdioso, no ta pa motibu di un impulso ku ta sali for di dje mes. Dios ta e fuente di tur miserikòrdia, i esnan miserikòrdioso por bira partisipante di naturalesa divino solamente ora ku Spiritu Santu a intervení via operashon den nan kurason. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Ezekiel kapítulo 11 versíkulo 19, I lo mi duna nan un kurason i pone un spiritu nobo den nan, i lo mi saka e kurason di piedra for di nan karni i duna nan un kurason di karni. Esnan ku sa ku nan ta e opheto di miserikòrdia divino no ta miserikòrdioso, mas bien nan ta wòrdu hasi miserikòrdioso. Ta p'esei Kristu a bisa ku nan lo haña miserikòrdia. Esnan miserikòrdioso ta esnan ku lo manifestá kompashon na e pobernan, esnan ku ta sufri i esnan oprimí. Pero no ta asuntu di pone karidat na práktika so, e ta muchu mas, manera wòrdu pordoná, motivando esnan deskurashá i identifikando ku un hende su doló. E ta enserá no para puntra òf maraviyá si esnan ku tin mester di yudansa ta digno di yudansa. Simplemente nos tin ku bin na nan yudansa, i si ta na nos alkanse, nos mester por libra nan for di nan estado di nesesidat. Palabranan i echonan di bondat, miradanan di simpatia i ekspreshonnan di gratitut ta e lenguahe di esnan miserikòrdioso na kurason. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, pidi Dios awe pa yuda bo pa bo por tin kompashon ku otronan i ta miserikòrdioso. Laga nos resa. Tata yen di amor i miserikòrdioso, nos tambe ke bira partisipante di bo naturalesa miserikòrdioso. Regalá nos awe bo miserikòrdia, bo amor, pa asina nos por regalá esaki na otronan. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná. Ami no sa kiko pa bisa. Palabra no por ekspresá e gran misericordia di nos Dios. Te mañan cu e poder di Dios. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.